Pozdrav svima, duže vreme me nije bilo, ali nastavljamo tamo gdje smo stali. U prethodnim klipovima sam obradio uvod u Airsoft za početnike. Sada bih trebalo da pređem na Airsoft pravila, međutim tu temu je nedavno detaljno obradio Vedran AS na svom YouTube kanalu u Airsoft info serijalu. Da se ne bi ponavljali, tu je playlista njegovog serijala, a dole u opisu videa će biti linkovi ka pojedinačnim klipovima. Tako da obavezno pogledajte sve klipove, zapratite njegov kanal, a mi se ubrzo vidimo u nekom novom videu sa nekim novim zanimljivostima iz Airsoft sveta. Veliki pozdrav za Vedrana i veliki pozdrav za sve vas!